upéva sapyhára temikuaájára Carmen Denis Ventos, como tenondéva Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Perú, Marangatúpegua. Oĩhára temikuaájára Sunilda Ocampos, ha temimbo'ekuéra oĩva guive ko ñane mbo'ehao korapýpe. Che ha'e Natalia Soledad Cherera-Joapy Martínez Mena. Amoñe'ẽta ñandéve ñe'ẽsyry aguerúva pues de día árabe. Ha'éva ñane retã Paraguaype oikóva hína. Jaikuaaháicha ñane retã Paraguaype ha avei ambue tetãre hetáma oĩ ava opukáva ha oapo'íva hapichápe, ikyra rupi, ipo'i rupi, mba'eichaguápa isa'y térã mba'eichaguápa oñemonde, térã ambue mba'ére. Ára ha ára hetavéma oĩ ava peichagua. Pevakuérehe hetáma ñande rapicha oĩ ho'áva vy'a'ỹme. Nosẽsevéiva hógagui ponóike avave oñembohory hese térã ponóike oje'e chupe ñe'ẽ ivaíva ipochyva'erã upévare. Ajepy'apy che retã rehe oĩhaguére pype ára ha ára rehe heta hetave ava peichagua oñembohorýva hapicháre. Upévare che irũnguéra ha opavave che rendúva rire ajerure peẽme ñamyasãi hag̃ua tembiapo anivéma hag̃ua avave ñañembohory ñande rapicha rehe maymáva peteĩchapánte ñande. Amog̃uahẽvo hu'ãme che ñe'ẽsyrimi ame'ẽ che aguyje maymávape g̃uarã che rendumihaguére ha ajerure tupa Ñandejára ha isýpe ta ñande rovasa ha tome'ẽ ñandéve tesãi aguyje.